Mga tugang, ako po si Vic Nierva. Sa tahaw kan pandemyang ini padagos kitang maglikay. Padagos na pukusugon an sadiri, pabaskugon an hawak. Asin sa tahaw kan mga agyat kan maringis na panahon, papusugon an satuyang mga daghan. Gamiton an satuyang sadiring tataramon, tanganing ipahayag an katotoohan. Madya na, magbikol kita. Sa episode na ini, basahon ta ang ringkunada kan halipot na usipon na The Use of Force ni William Carlos Williams. Para sa original na Ingles, dumanan ang webpage kan istorya sa website kan Stanford University. Basahon ta. Agamit ka bagsik, usipon ni William Carlos Williams. Atakan ako, buko sirang mga bagong pasyente. Ulson, isi ko sa naangaran. Mag-iyan po tulo si kasini grabe ilang kadiigin kong babayi. Pag-abot ko kanda, tan nasuin na. Dakulong babayi. Iyan sa nabigla. Malinig. Sige ayat sa pasensya. Pangala sabi, kamo po ngaya doktor. Pangala pinaluog na ako. Sad to likod, sabi niya, Dok, pasensya na. Sa kusina na mo iya pinabatang tasad tumaimbong. Kasang minsan, nag-agnaw na sini. Nagray naman subado ko igin. Kulkul ni ama niya sad to kusina. Bumbangon kintanak hindi sininyasan kong di na. Inalin ko ngunad tong pang ibabaw ko. Pangala, nagsilong-silong man. So, mga isad to. Atayan sa ngamin nakatatakot. Yan sa unuraw nga yadi. Matuod na doktor. Tuod na ako. Pirmiyan kaan pero isi ko di nira sinasabi kan ako kinuno talagang dapat sabiyon. Niya ako na sa namigtaram kanda. Amuyan dahilan ka 150 bayad nira kan ako. Tamalang irak ko igin, magparaabo, so pagsilong blanco, so lawog blanco, di basang magpulaw, di basang magsarita. Magayon-gayon kintana, nagbaskog naman. Iyan baga sa igin pang baka. Kindi sulawog ka, binabagot. Langrikas ko unga-unga. Amunad to. Ko kinaptan ko. Naglangkaw na sukalintora. At ang langgayon-gayon man pati kubok. Iyan baga sa mayaman. Pariyo ko mga igin baga na mababayad mo sa komersyal. Pangala sa mga dyaryo kin Domingo. 3 aldaw na ding kinakalintura, nagngabilso ama. Di man na mo isigin taon no. Adi nga ning agum ko, pinag-atang na su mga gamit niya. Yan baga ko ginigibo ka iba. Nya udaman basang nangyari. Sa di pati kadakulman ka nagiilang ka ding mga nakaaging aldaw. Kaya maray nga nakukini, kanimo na pasilngan, para maisiyan na kinuno bayading masimot nadi. Nya nguwan. Iyan sa ginigibo ka ibang doktor, naisip ko magpuunsa na sa simple. Ading igin, gato katutulnan. Sabay sinimbag sudarwang kag igin. Di. Uda, di man magkukuluga tutulnan kiton. Unta din, makuluga tutulnan mo. Ino nga ko inaso igin. Di basang nagpulaw su igin. Kanakusan na nakasilong. Sinilngan mo na di. Amo, sabi ko ina, pero di ko man nabayad. Kubulanad to, ag ko mga kaso sa dipterya sa eskwelan ko igin. Kaya kami siyempre sigurado ko kan, amo manad to iniisip. Pero uda basang naggamil tungkol ko ilang. Bueno, sabi ko yan na. Bay doon ta tutulnan ka igin. Ngin si ako ko ngisi bagang tumtobod sir sa kakayan ko. Ino nga ko angaran ka igin. Sabi ko, Matilda, ibukas mo angung mo. Tanganing mabayad ko itutulnan mo. Uda basang. Gina din, sabi ko. Ibukas mo na sana sa iguangung mo. Bay dun ko sana. Yan kini binukas ko mga kamot ko. Uda ko kapot na kinuno. Gina din. Nga sanay ka. Bay dun ko. Pangala, tapos na. Di ka man dinuunungon, sabi ko ina.
Mabuot bagaton si Dok. Gina din. Kaya unong sabi ni Dok, di man ikakukulgan. Munad to. Nagragot bagading mga ngipon ko. Nagsumo na. Kindi ni ramasimot nang inabila ko kulgan. Mapasusunod ko kintana suigin. Pero sige sana ako. Di ko nga nako didadali-dalion. Di ko mariribok. Kaya kinausip ko suigin. Luway sana. Pangalari na niyan ko. Takuri na ni kwadtulaan ko. Masi. Suigin. Baga na upos. Kinamrang ka na ko. So darwang kamot sadto ng gad mga mata ko. Susalming ko na alin. Linnayog sa arayo. Ray kita. Ray nganing di na pusa. So mga kag-igin iyan sa uno na baga. Nasupog sa igo. Pasensya ko no. Uno man kanimong igini ka, sabi ko ina. Kinaptan suigin, pinagguya-guya gamit usad sa ng kamot. Bayda ito gibo mo. Ata maray man si Dok. Labi na di ay, nagsarita na ako. Di ninyo pagparsabiyon kanya na maraya ko. Bisa di ko tababay dun ko atutulnan niya. Tabaka agkuya dipterya. Tabaka amuton ikatigbak niya. Tuigin uda basang. Yang ngani, sabi ko sa igin. Tabay dun ko atutulnan mo. Isi ko na iintindihan mo ang sinasabi ko. Nguwan yan na. Mignangay ka. O ako bumbu ka kitong mo. Masi uda pa basang. Dawa alawog uda basang. Pero supag unga-unga lang rikas. Lang rikas. Masi nagpo na bagang gira. Kasang kaipuan na. Dapat kaya masilingan ko atutulnan. Amuyan kaligtasan niya. Sinabihan ko sa mga kag-igin. Depende ka ninyo. Pinaliwanag ko sa peligro. Nga nako, di ako kinimig eksamin. Kindi ninyo ako na responsibilidad. Kindi ninyo gigibo na sinasabi ka doktor niya. Mag-iyan na kamo sa ospital. Adi ina, naudit na sa igin, dilaan. Iyan sa natawa na sana ako sa luog ko. Namumuya naman pati ako kadi igin, dawa nagpastidyo na. Ang mga kag-igin amo nagsumo na. At ako mga sinunod nagyira baga, mapistiton amo pa, mas malang ul-ul. Di isigigibun, la nakapagal. At patingad to igin, biyo nang nagkagrat na, nagwala na baga sa takot ka nako. Tadi naman so ama, dakulong lalaki. Kindi isi mo, igin yad to. Dawa yan nasusupog ko, gibo ko igin, abo niya manakulgan. Kaya kin unuman lugod, madali ko nang magibo dapat kong gibun, niya, nabibiliwan man sa nang mapiste. At kakastan ko na kintana. Hindi nakatatakot agad diya na baka agong dipterya suigin. Kaya, sige man niya sa, Dok, sige Dok. Daw, iyan sa madidismayo na. Inaman iyan sa nakakapayin na. Payan-iyan, pasadto, pasini. Itataas ito kamot, iba, baba, masiba iton. Kulkulon mo, sabi ko sa ama. Kaptan mo sa may pulso, di mo pagbiliwan. Nya, ko kinulkul na niya. Amuman pagsisilyak ko igin. Di ninyo ko pagkulgan, biliwan ninyo ko nagkakagrat, nagsisilyak na suigin, tama na, tinitigbak na ninyo ko. Tadi naman suina, Dok, kaya mo niya rawadi. Sadto rawi kaluwas, sinabihan suina ko kag igin na lalaki. Gusto mong matigbak ka di igin mo sa dipterya? Kapti sa nga ni, sabi ko man. Kinaptan ko so payo ko igin gamit wala akong kamot. Pangalay kinasta ko na so kabuy natang depresor sa ngunguniya. Di man namasing igin, nagpulag baga, di binubukas mga ngipon niya. Dabasang lako na kaungot sa igin. Abo ko kintana pero di na ako nakapugol. Isi ko kinpaw no masisil nga natutulnan. Ginibo ko ngamin, kung nailaog ko na su spatula, lampas na mga ngipon, saad to na puwertan ko ngungo, biglang ngin na nga baga suigin pangalalang speed, pinagkakagat sukawoy gamit bagang niya, amod to. Nagkagusang-gusang bago ko panako ko. Tadi na naman suina. Di ka kito nasusupog. Di ka kito nasusupog kido, kagibo mong iton. Tawiraw ako sa kutsara, na bukong mataro makakaptan. Sabi ko sa ina, tamo na ading masidi. Rinurugo na sungungo ko igin.
ag ko nalugad so dila. Di na inuuntok sa kakakagrat. Pwede man na dikod to ginibo, nagbalik na sa nakintana ko. Baad mas maray pa. Kindi, darwang tigbak na iginanabayad ko, tadi nasil ngan tulos. Kay puan ko ding i-examine. Nguwan na. Kindi amod tupi nakaraot ko ginibo ko. Di na ako nakaiisip. Matitigbak ko di sa ungot ko. Namumuya na pati kong kulgan so igin. Sulawog ko nang init na. Nga nako, agi na di dapat proteksyonan. Kasang la nakapatal, amo na sanad to na isip ko. Pangala, protektan man kanya ibang tawo. Kay puwanan ka komunidad, matuod iton. Kindi, kinlamo na kaungot, nagsumo na pating iginakalaban, aawak mo mig-anap ka pag-agwanta ka bagsik. Gigibun mo na ama ni nigo. Kaya, uring puwersa, kinaptan ko bagang masisuli ugag pangakuigin. Kastan ko bang ilog sukot sara sa angunguniya, diretso sa tutulnan anggan magkatitilwana. Amunad to, masilngan ko na sutonsil. Nay ko, napuputos na sa kinunong laman. Lakagatok. Amod to abo niyang ipabayad ka nako. Tinatago niyang masi. Gatok na tutul ng 3 aldaw. Nagparabutig sa mga kag-igin niya para di kanya gibun so ginibo ko. Dilaan. Lani ang wan kaungot. Dati magparasagang sana. Nguwan amo na inna ataki. Linokso. Galin sa pagkakulkul ko ama. Linayog baga ka nako. Tinatangis sa igo.